Bân termasuk satu-satunya bahasa yang sampai mendunia ghi bahasa Madhurâ nèka. Neng internet kan bâdâ bahasa unduh, unggah, ngghi. Nèka bânnè bahasa Inggris, bahasa Madhurâ. Unduh nèka maka bâbâ kan, a-download. Unggah maka attas. Bâlâmbâ ghi' kènè' kan sanèka bâdâ ngala' pao. Ella, Cong, jhâ' unggah. Tako' labu unduh bhâi lè ngacapakè kok. Yâ, jhâ' ongghâ onduh. Nah, Madhurâ nèka, bukan èngghi, mangkana Madhurâ nèka termasuk kelas nasional, kan. Bahasana bhâi unduh unggah nèka nyangkoy. Èngghi. Bân rèng kamma bhâi ka rèng Madhurâ nèka tadâ' mennang. Èngghi, mangkana mon bâdâ polisi pahadinas è Madhurâ, nga' polisi kèng sabbhâr. Èngghi, jhâ' rèng Madhurâ nèka ta' kala makè ka polisi. Jhâ' bâdâ gang. Bâdâ è lowar ghâmbhâr beca' èsèlang, artèna beca' ta' ollè maso'. Rèng Madhurâ maso' pagghun. Tèghâ bân polisi tanya'aghi, "Mas, ta' onèng ghâmbhâr è lowar sampèyan?" "Apa, Pak?" "Kassa' bâdâ beca' èsèlang, artèna beca' ta' ollè maso'." Ghi' nyambit, "Kassa' kan beca' kosong, nèka jhâ' bâdâ supir, Pak." Èko. Ghâmbhârrâ polana beca' bâriyâ sè èsèlang. Dhâddhi sè ta' ollè maso' beca' bâriyâ. Sapa sè ngèbâ ap-sa'ap dâ' iyâ beca'? Kassa' ghâmbhârrâ beca' bâriyâ, Pak, nèka bâdâ supirra. Bi' polisina terrangngaghi. È bâbâna kan bâdâ bacaan. Becak dilarang masuk. Itu artinya baik ada supir atau gak ada supir, itu gak boleh masuk. Makanya ada tulisan becak dilarang masuk. Gak bisa baca sampèyan. Èjâwâb, "Iyâ, ta' tao, Pak. Pola tao maca kok dhâddhi polisi, ta' dhâddhi tokang beca'." Èko kèna. Rèng Madhurâ dilawan, yâ. Oh, rèng Madhurâ nèka adâ' kalana. Adâ' kalana, mon bâdâ kalana nyengnga' yâ Madhurâ jâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, secara khusus guru-guru ngajhi, guru bhâdhân kaulâ jhughân guru padâ ajunan sè kasempatan mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdussalam, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Majid, ajunan Kyai Haji Abdul Karim, ajunan Kyai Haji Abdul Azim, ajunan Kyai Haji Ahmad Badari, ajunan Kyai Haji Hasan Basari, tor jhughân ajunan Kyai Haji Alawi Faqih, bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru sè ampon hadir è pentas, nyo'on sapora. Manabi bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan secara keseluruhan karena keterbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ, Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ka ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, secara khusus ajunan sè molja Bapak Ahmad Fauzi selaku pemangku desa beserta seluruh jajaran aparatur desa sè laèn, juga dari Muspika Kecamatan Kadur, juga dari Kapolsek, tor jhughân sadhâjâ seppo dusun otabâ seppo kampong sè hadir kesempatan mangkèn tanpa terkecuali. Sahibul manzil ajunan Bapak Muhammad Solihuddin bân sadhâjâ kepanitiaan penyelenggara pengajian, secara istimewa yang terstruktural dari Forsisan atau Forum Silaturahim Santri se-Kecamatan Kadur, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân ibu-ibu muslimat yang hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at asareng kalabân orèng-orèng sè semma' dâ' Ghustè Allah, para ghuru, para kèyaè. Samoghâ'â alèngghi bân apolonga kaulâ bân ajunan è sa'at mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ parantara bân wasilah kaulâ bân ajunan bi' Allah pagghun èpapolong sampè' ka sowarghâ. Tor jhughân, alhamdulillah, è sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan ampon maso' dâ' ka bulân Syawal. Syawal nèka manabi sè bisa sareng Ghustè Kanjeng Nabi èpakon apasa, èsonnattaghi apasa 6 arè. Sè ta' ngaghungè kasibughân saè otabâ kabhendherrân andi' otang è bulân Ramadan, qadha'è samangkèn nèka ollè duwâ' ghânjhârân, ghânjhârânna Syawal sè 6 arè èkollè, sekaligus qadha' pasa è bulân pasa bisa ètopowè. Mangkana manabi orèng-orèng seppo dhimèn, nèka tellasan kadhibâri arè Satto, nèka Ahadda langsung apasa polè, apasa 6 arè. Saamponna 6 arè, kalagghun pas atellasan polè tangghâl 8. Mè' atellasan, karna marè apasa 6 arè. Polana sè apasa sabulân nèka atellasan jhuko' bân nasè', maka tangghâl 8 nèka atellasan lontong bân topa'. Alhamdulillah, sampè' mangkèn molaè dâri Bhângkalan sampè' Sumenep tellasan lontong bân topa' nèka bâdâ, kèng sè apasa tadâ'. Dina kor la tellasan, wè. Yâ, èngghi mon è kanto bâdâ. Nèka sè tadâ' è Bhângkalan, ghi. Mon è kanto bâlâmbâ' sè lo' apasa. Tapè, 6 arè nèka bhunten ta' kodhu ghândhèng, bân ta' kodhu è awwal bulân. Sè penting ghi' bulân Syawal, bilâ saos kor pacokop 6 arè. Nèka padâ. Orèng sè apasa 6 arè è bulân Syawal, maka faka'annama shaumad dahr, maka orèng nèka padâ bân apasa sataon. Mè' bisa padâ bân apasa sataon. Ramadan sabulân nèka kan ètèkel 10 kalè, karna ommat Nabi Muhammad nèka sadhâjâ ghânjhârân ètèkel 10. Sabulân è bulân Ramadan nèka ètèkel 10. Dhâddhi, mon sabulân ètèkel 10, berarti padâ bân apasa 10 bulân. Pas apasa 6 arè. 6 arè nèka jhughân ètèkel 10 kalè. 6 arè tèkel 10 nèka 60 arè. 60 arè nèka 2 bulân. Dhâddhi, 10 bulân tambâi 2 bulân nèka persis 12 bulân. Mangkana orèng sè apasa bulân Ramadan, pas ètambâi 6 arè è bulân Syawal, maka padâ bân apasa sataon abiddhâ. Mandhâr bisa'a ngalako, boy. Ta' bisa mangkèn, pola lagghu', ta' bisa lagghu', pola dumalem, ta' bisa dumalem, pola tello malem, ta' bisa tello malem, ya pola capo' bulân takèpè', adâ' napa. Aponapa kaulâ bân ajunan mè' asokkor ketika maso' ka bulân Syawal? Karna sadhâjâ ommat Nabi Muhammad ketika maso' ka bulân Syawal ka'dinto sadhâjâ dusana bersè èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Orang yang melewati bulan Ramadan, pas maso' ka Syawal, maso' ka tellasan, pas atakbir è masjid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Maka setiap umat Nabi Muhammad sè apasa, bulâ kandhâ sè apasa, mon sè ta' apasa ta' èbahas dulu. Orèng sè apasa è bulân Ramadan, otabâ ta' apasa kèng bi udhrin syar'iyyin. Mè' ta' apasa, Bu? Katamoyan, Lè'. Anapa katamoyan, mon, Lè'? Èngghi. Mon arè kan karo manamoy, ya. Kan èngghi. Mangkana insyaallah dhâggi' malem ca'èpon kèya ghellâ', yap-siyap sè katamoyina sampèyan. Wah, ya, Bu. Bu, ca'èpon malem Jum'at. Dâ' ca'na na'-kana' santrè malem Jum'at nèka padâ bi' matè orèng kafir 70. Ajâ mon sakalèyan. Mon manamoy du kalè. Terros 40. Mon pabâli tello kalè. 210. Mon èghennaè pa' kalè. Ghânèka karo orèng kafir sè matè makè sè lakè' nèka ghi' bâkal masakè'. Ngoronyo, ya, kok. Binèn sapa sè ngoca' ngoronyo, jâ, Ka'? Ghi, mon ngoronyo kabâlâ ka sè lakè', Ka', mènta ater, Ka', kok ngoronyo. Dâ' emma' lè' terro asuntik, Ka', kok. Insyaallah. Ta' jadi pangoronyo, ya. Setiap orang yang masuk bulan Syawal, maka dusana ka Allah nèka sapora, hadirin. Semua umat Nabi Muhammad sè apasa. Kayaumin waladathu ummuh. Padâ bân bâji' anyar lahir. Pasèra? Sèra saos. Napa-napa polè ajunan ghi' è bulân Ramadan sempat maos istighfar. Napa-napa polè ajunan è bulân Ramadan ghi' sempat mènta sapora. Bhunten ta' mènta sapora. Bhunten ta' maca istighfar salama bulân Ramadan. Kèng apasa sampèyan? Pas-pasana ètarèma bi' Allah. Maka maso' ka tellasan, maso' ka bulân Syawal. Kayaumin waladathu ummuh. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man shoma Ramadanan imana wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Man shoma, pasèra orèng sè apasa è bulân Ramadan, imanan, mè' apasa, kèng iman. Bâdâ rèng apasa nèka ta' iman. Mantan anyar neng kon mattowana, kaluwargana mattowana apasa kabbhi, ya, pas ta' kan-ngakan, ya. Dhâddhi bânnè kèng apasa, kèng adâ' sè èkakan. Berpuasa karena iman. Wahtisaban, kèng ngarep ridho dâri Allah. Kadhi napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Maka dhusa dâri Ramadan taon bâri' ka Ramadan mangkèn, dhusana sè ka Allah èsapora sadhâjâ. Amin, ko, Bu. Cè' la ngakan roti bhâi. Ma' ta' ambu sakalè sè kowana. Sè ta' adhâ'âr, amin. Mon sè adhâ'âr, jhâ' amin, tako' atal-talan. Orèng sè apasa è bulân Ramadan, dâri Ramadan taon bâri' ka Ramadan mangkèn bi' Allah ghemmet dhusana èsapora kabbhi. Amin. Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Neng hadis sè laèn, bânnè coma dâri Ramadan bâri' ka Ramadan mangkèn sè èsapora orèng sè apasa. Dâri Ramadan mangkèn ka Ramadan sè bhâkal dâteng. Omorra belum tentu dâpa' ka Ramadan bhâkal dâteng. Dhusana ghi' ta' èkalako. Kèng pangaporana Allah la èbâghi kaadâ'. Artèna, orèng sè apasa è Ramadan bâri' nèka, dâri mangkèn ka Ramadan bhâkal dâteng bi' Allah dhusana la èsapora. Amin. Artèna, mon bâdâ orèng kadur, bâdâ orèng Bung Baru, mon bâdâ orèng Bung Baru kadur, wah, kok. Yai, ta' kalèro, jhâ' lantar rang-rang, ca'na ghellâ' jhâ' coma entar tello kalè, Bu. Ongghu lagghu' mon la abinè dinna' ta' kèra kalèro kanyaman. Jhâ' ghellâ' mon bâdâ sè endâ' mayu noro' marèna. Mon malem Jum'at ngènè. Iyâ, jhâ' aperrang matè orèng kafir. Sè apasa Ramadan dâri taon bâri' ka mangkèn èsapora dhusana. Dâri taon mangkèn ka Ramadan bhâkal dâteng èsapora dhusana, artèna orèng bhung bhâru sè apasa Ramadan mangkèn, umpama bi' Allah pas ètakdir matè umpama è bulân Molod, maka dâri mangkèn ka bulân Molod, dhusana la tadâ' sakalè. Bâ mè' amin, terro matèya bulân Molod. Maksoddhâ mandhâr matèya dâlem kabâdâ'ân ta' asango. Amin. Pasèra orèng sè èsapora dhusana? Orèng sè ibâdâ Ramadanna ètarèma, hadirin. Bâ èpangghi orèng sè Ramadanna ètarèma bân sè ta' ètarèma. Èpangghi jhâ' dhing bâdâ tandhâna, kan? Èpangghi. Bi' ghulâ mangkèn èkabâlâ'â tandhâna, mandhâr ghulâ bân sampèyan teppa' ka sè andi', yâ. Sè ta' andi', mellè lagghu'. Orang yang Ramadan atau yang puasanya diterima, dosanya diampuni oleh Allah. Bâdâ'â tandhâ orèng nèka pasana ètarèma otabâ bhunten, bâdâ tandhâna. Napa tandhâna? Ulama adhâbu, "Amalul hasanat atau fi'lul hasanat ba'daha 'alat tawali." Tandhâ bahwa ibâdâ pasana ajunan ètarèma ri'-bâri'eng èngghi ka'dinto samarèna bulân Ramadan, kalakowan bhâghussa pagghun ta' bu-ambuwân. Ponapa sè èkalako è bulân Ramadan, pagghun èkalako è Syawal sampè' saterrossa. Orèng sè kalakowan bhâghussa pagghun istiqomah ta' bu-ambu, maka tandhâ Ramadanna kaulâ bân ajunan ètarèma bi' Allah. Kèng pasèra orèng sè semangat ibâdâ è bulân Ramadan, è bulân Syawal pas ambu, bahkan lebbi jhubâ' dâri Ramadan. Pabânnya' maca istighfar, hadirin. Mè' tako' Ramadan kaulâ bân ajunan kèng ta' dâpa' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr salameddhâ. Amin. Bulân Ramadan ri'-bâri'eng ngajhi. Syawal pagghun lebur ngajhi, meskipun ya mungkin ta' adarusan. Bân marè abhâjâng ghi' sempat neggu' Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Adzim. Sempat. Ya, lo' apa kan dhi'-dhiddhi', Bu. Maghi dhi'-dhiddhi' mon ta' bu-ambuwân. Maghi ngajhi bânnya' mon ta' ngajhi kèya. Ango'an sakonè' sè pentèng ros-terrosan. Khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Saghus-bhâghussa kalakowan nèka bânnè masalah dhiddhi' bânnya'an, tapè sè bisa èkalako ros-terrosan, hadirin. Dina maghi ghân dhiddhi' kèng mon ta' bu-ambuwân. Bâto nèka mon èsèram bân aèng sabâk, bâtona karo kèng bersè. Kèng maghi ghân sacapcap mon ta' bu-ambuwân, bâtona colbeng, ta'? Maghi èsèram sabâk mon sakalèyan, karo kèng bersè, ta' kèra lowang bâtona. Kèng mon ècapcapè, sacapcap, kèng ta' bu-ambuwân, cèthèk, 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 tèngghu pandai 5 taon, colbeng maghi bâtona. Maghi nèng Alif Lam Mim, maghi ghân saayat. Bân marè abhâjâng saayat, bân marè abhâjâng saayat. Maka sabulân to 50 ayat ta' èghârâs sampèyan. Maghi ngajhi ghân sajuz, mon temmo Ramadan polè sè ngajhi. Kan bâdâ, semangat pan Ramadan, wah, ngajhi langsung ghân sajuz. Kèng terros ta' ngajhi kèya. Bâdâ sè sanèka. Ya, alhamdulillah, padâ bânnè Bhângkalan, bâk lengkap dinna' dinna'. Dhâddhi orèng sè maso' ka bulân Syawal ka'dinto, hadirin, sadhâjâ dhusana èsapora bi' Allah. Mangkana karna ka Allah dhusana tadâ' ghulâ bân sampèyan, ketika maso' ka tellasan, pas asalaman ka tatangghâ. Arapa mè' asalaman? Halal bihalal. Napa halal bihalal? Halalun bihalalin. Salèng lega atè. Salèng nyapora, salèng ridho. Ka Allah dhusana èsapora. Karè ka tatangghâ mangkèn ghulâ bân sampèyan. Akhèrra pas asalaman. Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin wal muttaqin wal fanisidin wal. Ikan deh, iyâ biyasa dah. Minal aidin wal faizin. Salaman ka tatangghâ. Apa-napa mè' asalaman bân tatangghâ? Ka Allah dhusa ampon èsapora, maka karè ka tatangghâ. Mon ka tatangghâ la bâdâ èsapora, Bu, Empèyan nèka mangkèn berarti bersè. Maka dhân ghulâ yakin, haqqul yakin, sadhâjâ sè hadir mangkèn nèka tamaso' orèng sè ta' andi' dhusa sama sakalè. Mangkana ghân lagghu' torè aghâbây polè. Iyâ, jhâ' la manossa, Bu. Bâdâ manossa ta' andi' dhusa dimma? Èngghi napa èngghi? Manossa nèka sadhâjâ andi' dhusa. Ta' sèra'a saos, sadhâjâ andi' dhusa. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Mon ghi' anyama'a ana' Adam pastè andi' dhusa. Orèng sè bhâghus nèka bânnè orèng sè lo' andi' dhusa, tapè orèng sè ketika dhusa abâli ka Allah mènta sapora, nèka sè palèng bhâghus. Mon terro ta' andi'â dhusa sakalè, jhâ' dhâddhi orèng, dhâddhi bhungkana nyèyor bhâi. Bâ kan èngghi. Dimma bâdâ orèng ta' sala? Jhâ' sala kabbhi orèng nèka. Èngghi napa èngghi? Ta' bisa, Ka'. Mungkin ghi' anyama manossa ta' sala nèka ta' bisa. Dhâddhi, ca'èpon orèng bhung bâru adâ' tengnga sè lo' akeddhâ', akeddhâ' kabbhi tengnga. Jhâ' adâ' orèng sè ta' kalèro. Malah neng hadis sè laèn èdhâbuwâghi, "Al-insan mahallul khata'." Bânnè coma ampo dhusa. Manossa ka'dinto kennengnganna dhusa. Napa sè èkoca' kerrèngnga dhusa? Manossa nèka mon èsarè salana, ta' kèra pas ta' nemmo, pagghun bâdâ salana. Jhâ' rèng ta' èsarè salana bhâi sala, apa napa polè pas èsarè salana? Padâ bân nyarè aèng ka tasè', ta' kèra abâli sampèyan mon ampo nyarèyan salana tatangghâ. Tidak biasa, sè penting dhusa abâli, kalèro mènta sapora. Ka Allah, èsapora, tinggal ka manossa mènta sapora. Kor mènta sapora, èsapora. Kèng coma, ka manossa nèka mon urusan la'-ngala', urusan hak orèng nèka ta' cokop kalabân mènta sapora. Toman ngèco' rebbhâna tatangghâ lambâ', ta' cokop mènta saporana, ghi' pabâli rebbhâna. Ghi' enten to kok sampèyan pas èlong papolong bâri', iyâ kok marè mènta sapora. Lo' èsapora ka' mon la'-ngala'. Dhâddhi mon la'-ngala' dhi' orèng kodhu pabâli. Mon bhârângnga tadâ', ghântè'è pèssè. Mon pèssè ta' andi', pènta halal la. Sapora ka', ko' lambâ' toman malpal tabunna kakè, toman ngangalat tabunna kakè lambâ', ko' lambâ' ghi' ta' tao sapora ka', iyâ. Iyâ, Lè', sapora. Bânnya', Lè', dhiddhi' ka' 4 mèter ghâdhâna. Yang sè andi' tana, iyâ, 15 juta jiyâ, Lè', ko'. Mèghit ghântè'è jhâ' cem-macem. Anapa? Nèka hak, nèka haqqul adami. Manossa ka'dinto, hadirin, urusan bân manossa ka'dinto ta' bisa èproses sareng Allah. Artèna, Allah ta' kèra nyapora dhusana orèng ka tatangghâ sè la'-ngala' hak orèng, mon orèngnga ka'dinto ta' halal otabâ mon orèng ka'dinto ta' ridho. Dhâddhi kodhu ka orèngnga ghâllu, baru nèka urusan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi pabâli ghâllu, sè la'-ngala' pabâli ghâllu. Mon sè la'-ngala' orèngnga nèka ampon tadâ', sampèyan lambâ' toman ngèco' ajâmma tatangghâ. Tatangghâna mangkèn ka Jhâbâ ta' èpangghi jhâ' ka' kemma. Maka ca'èpon ulama, sampèyan ngala' ajâm nèka bârâmpa arghâna ajâmma nèka? Oh, 100.000. Maka sampèyan 100.000 nèka asodâko dâ' ka jihatul am, sabâ' ka masjid, sabâ' ka pondhuk, otabâ sabâ' ka wakaf. Yâ, 100.000 rè bi' ko' èsabâ' ka masjid, ghânjhârânna bi' ko' èbâghiyâ ka tang tatangghâ sè andi' ajâm, sè ajâmma toman èkala' bi' ko'. Apa berrâ' urusan bân manossa nèka? Mon bân Allah ghâmpang, mangkana haqqullah ala sabilil musamahah, wa haqqul adami ala sabilil musahah. Mon bân Allah nèka urusan ghâmpang. Ka pangajiân mangkèn, yâ pon ghellâ', "Qumu maghfuran lakum." Jâgâ, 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 èsapora kabbhi. Kèng ka pangajiân sakalèyan sampèyan nèka dhusana, nèka ampon èsapora. Amin, kote. Ella mayu molè, Bu, Ka'. Sella berkat ngala' ghânnem marè. Kalau nyambit sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. La ada malaikat, kan, entar ka pangajiân mangkèn èsapora. Ca'èpon ghellâ' kan bâdâ malaikat. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Inna lillahi." Bânnè wa inna ilaihi raji'un, bânnè. "Malaikatan sayyaratan yatatabba'una majalisad dzikr." Allah itu punya malaikat namanya malaikat sayyarah. Apa sayyarah itu? Mobil, pesawat, itu sayyarah. Ada malaikat dinamai malaikat sayyarah, malaikat tokang lèngan, ngebbhur ka lao', ngebbhur ka tèmor. "Yatatabba'una majalisad dzikr." Mon bâdâ tempat dzikir nga' mangkèn nèka, wah, èdhum-sèndhum nèka, wah, terros, wah, apolong nèka, wah, ètolès kabbhi. Siapapun yang hadir di majlis pengajian, nèka ètolès, hadirin. Ètolès kabbhi, wah, èatorraghi dâ' ka Allah. Napa dhâbuna Allah? "Qumu maghfuran lakum." Jâgâ, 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 dhusana kakè èsapora kabbhi. Malaèkat sayyarah mator ka Pangèran, "Pangèran, apa makè sè ètolès kabbhi jâ' pas sapora kabbhi, Pangèran? Sè hadir bâdâ bânnè kèng ngajhi, kèng anang mètè bung-palembungan, pas entar deh. Sè ngajhi sapora kabbhi." Kadhi napa dhâbuna Allah? "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Enten mangkèn nèka ta' ètegghu tong-sèttong, Ka'. Langsung rombongan, sadhâjâ nèka langsung salamet kabbhi. Sadhâjâ nèka langsung maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Mangkana kaulâ bân ajunan bâdâ è tempat pangajiân nèka èdhâbuwâghi, bâdâ è tempat raudhatun min riyadil jinan, kebbhunan sowarghâ. Sampèyan nèka mangkèn ampon bâdâ è sowarghâ, ca'èpon Kanjeng Nabi. Mè' pagghun bâdâ è bung bâru, kèng polana ta' matè. Jhâ' matèya, langsung ka sowarghâ. Mon ta' parcajâ, mangkat kan, la. Kaulâ rèng parcajâ nang-tennang. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng sè salamet, èpadhâddhi orèng sè bhâjhrâ, dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Mangkana, sèttong bâkto Kanjeng Nabi ka'dinto abhâjângnga Jum'at, hadirin. Ketika ongghâ'â maca khotbah, Kanjeng Nabi nèka pas, "Amin, amin, amin." Mangkèn-mangkèn pagghun nèka sampè' mangkèn khotib pan ongghâ'â ka mimbar nèka adhâbu amin. Kèng mangkèn bâdâ sè adu'a, sè adu'a Bilal. "Allahumma qawwil Islam minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, wansurhum 'alal mu'anidin. Rabbikhtim lana minka bil khair wa ya khairan nasirin bi rahmatika ya arhamar rahimin." Imam nèka khotib ongghâ sambi amin, amin, amin. Sè adu'a Bilal. Dulu baginda Rasul mau naik mimbar, Nèka Kanjeng Nabi adhâbu, "Amin, amin, amin." Kèng sè adu'a tadâ'. Marè Jum'at sahabat mator, "Ya Rasulullah, laqad sami'na kalimatan lam nasma'ha min qabl." Saya mendengar satu kalimat yang sebelumnya tidak pernah saya dengar. Bâdâ amin ghellâ'. Kèng sè adu'a tadâ' Kanjeng Nabi. Napa maksodda mè' ro-moro bâdâ amin, du'a tadâ'? Pas Kanjeng Nabi ajâwâb, "Arada li Jibril, faqala, ya Rasulullah, ba'uda man adraka Ramadana wa lam yughfar lahu." Kanjeng Nabi, mon bâdâ orèng lèbât è bulân Ramadan, mon bâdâ orèng maso' ka bulân Syawal, ternyata dusana ta' lowang, dusana ta' èsapora, pola jhâ' èdu'aaghina maso' naraka bhâi, ma' lè jhâu dâri sowarghâ. Yâ, Kanjeng Nabi. Amin. Iyâ la. Anapa èdu'aaghi jhubâ' sanèka? Bânnè èdu'aaghi jhubâ', hadirin. Bânnè dengki. Secara akal ta' maso' akal mon bâdâ orèng lèbât è bulân Ramadan, pas dusana ta' lowang. Nèka ta' maso' akal. Dhâddhi padâ bân orèng maso' ka aèng, pas ta' becca. Bâdâ orèng maso' ka aèng ta' becca? Adâ'. Kalau ada orang melewati bulan Ramadan, pas bisa ta' èsapora. Mè' bisa ta' èsapora, jhâ' rèngan è Ramadan nèka ta' osa mènta sapora. Ta' osa maca istighfar. Ghân apa? Sadusana ta' èsapora. Ma' bisa ta' èsapora lèbât è Ramadan. Artèna, kaulâ bân ajunan berarti ta' termaso' orèng-orèng sè apasa. Kèng mon è Madhurâ, Ka', bhunten, apasa kabbhi. Èngghi. Apasa kabbhi napa-napa polè sè ngodâ, makè sè towa apasa. Padahal è dhâlem fikih nèka orèng towa sè ta' mampu untuk apasa. Nèka ta' wajib pasa. Wajib majâr mud. Mulai dâri awal langsung wajib majâr mud, mungkin ta' kowat. Mangkana bâgiyân po-seppowanna sampèyan sè apasa ta' kowat bâri'-bâri'. Ta' osa kodhu èpasana. Pola andi' kompoy nyamana mud bâgi ka kaulâ. Mutmainnah. È kemma bâdâ, Bi? Nèka langsung wajib majâr nèka, sè. Kèng mon Madhurâ bhunten, apasa kabbhi. Bârung notop kabbhi. Di luar, è dâlem mokka'. Bhunten mon è ro dhaèra kanto adâ', Ka'. È luar sè bâdâ mokka' nèka. È luar sè bâdâ mokka', mon è kanto tadâ'. Mokka' saparo, yâ. Ka bâbâna ka attas, Bu. Bârung. Barang siapa yang melewati bulan Ramadan, ya Rasul, ternyata dusana ta' lowang, dusana ta' èsapora, èdu'aaghina jauh dari rahmat Allah, èdu'aaghina jauh dari sowarghâ. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Amin." Nèka bânnè dengki, secara akal ta' mungkin, hadirin. Ta' mungkin bâdâ orèng maso' dâ' ka bulân Syawal, sementara orèng ka'dinto marè apasa pas dusana ta' lowang. Nèka ta' mungkin, karna è Ramadan ta' osa mènta sapora. Kaulâ bân ajunan la èsapora dusana ghârâ-ghârâ apasa. Mandhâr, kaulâ bân ajunan ta' termaso' sè èdu'aaghi bi' Malaèkat Jibril, bân ta' termaso' orèng sè èamini bi' Ghustè Kanjeng Nabi è dâlem du'a ka'dinto. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mala Ramadan nèka bânnè coma èsapora dusa, ghi' ghânjhârân ghi' neng anèkel-tèkel. Adâ' ghânjhârân rajâ padâ bi' bulân Ramadan nèka. Pantes Nabi Musa nèka toman anyo'on ka Allah, terro dhâddhi ommat Nabi Muhammad kèng terro apasa è bulân Ramadan. Kaulâ bân ajunan bhunten ta' mènta, kèng kateppa'an è bi' Ramadan, kateppa'an dhâddhi ommat Nabi Muhammad ollè bulân Ramadan, sehingga ghânjhârân kaulâ bân ajunan èkel-tèkel ghârâ-ghârâ lèbât bulân Ramadan. Anyo'on ka Allah, mandhâr kaulâ bân ajunan èpadâ-padâ ka Ramadan taon dâteng. Amin. Mandhâr bisa'a apasa è bulân Ramadan taon dâteng. Amin. Mandhâr kaulâ bân ajunan bisa'a apasa polè tapangghi bân Ramadan polè. Amin. Mon Ramadanna ta' kèra burung, bâdâ polè ghu-lagghu. Kèng kaulâ bân sampèyan tako' mangkat ka adâ'. Kèng mandhâr mon ta' tèghâ nyapo li-bâli Ramadan, mandhâr ghi' ta' sèdhâ'â. Karna ka'dinto andalan kaulâ bân sampèyan. Amin. Kaulâ bân sampèyan coma ngandellaghi Ramadan nèka lho. Napa sè èandellaghi? Ngandellaghi ibadah dhibi', jhâ' kaulâ bân sampèyan abhâjâng khoso' ta' khoso', ngajhi Qur'an rang-rang. Entar ka pangajiân yâ rang-rang kèya. Kèng mon èteppa'è Ramadan, makè la rang-rang, adhârusan sakalèyan kèng è Ramadan èghânjhâr 1000 kalè. Atarawi sakalèyan è bulân Ramadan èghânjhâr fardhu. Mè' pola teppa' ka Lailatul Qadar bânnè coma ètèkel 1000 kalè, ètèkel 1000 bulân. Mangkana rèng lambâ' nèka kan ter-ater mon salèkoran ro nyambelli ajâm terraghi ka tatangghâ. Arapa? Pola teppa' ka Lailatul Qadar padâ bân asadâka bân arè saabiddhâ 1000 bulân otabâ 83 taon. Dhâddhi pan salèkoran rèng lambâ' nèka ter-ater jhuko' ajâm. Mangkèn è Bung Baru, alhamdulillah, pan salèkoran padâ nyambelli ajâm, kèng èkakan dhibi'. Ta' èterraghi. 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 Kèng pan ta' èbâles èrasana. Oh, ngèrèm bujâ dâ'. Adâ' bâlessan lagi, yâ. Yâ, dinah ra kakan dhibi' mangkèn èporop. Rèng lambâ'. Kan bâdâ, bhâi. Bâdâ sanèka. Ater-ater kapan ta' èbâlâs bâgiyân akhèr rasana dhâddhi ambu, ghânjhârânna belum tentu ètarèma, rasana jiyâ maso' ka naraka. Èngghâl mungkin ngarep bâlessan ta' osa ater-ater kakan dhibi', bhâi. Lambâ' 23 rèng lambâ' ter-ater polè, Ka'. Polana ko' ajâm marè tangghâl 21, tangghâl 23, pas polotan, pas nyamè maleman polotan. Saghâmi' ter-ater polè. Apa polè, Bi'? Adhu, bânnè bukka' enga' lontong, bu ta' polotan sè bâri' ta' èabi' èpaès. Tèghâ potton dâun ghedhâng, anu. Gerrâ polotan. Kapan èkèkkè' polotan ta' èkollè ghighina colpak sè kèkkè'. Nèka hebat rèng lambâ'. Ya, tradisi nèka mangkèn bâk molaè bânnya'-bânnya' èlang. Tradisi lambâ' nèka mangkèn bâk molaè tadâ', bânnya' tadâ'. Èngghi sabâgiyân tempat bânnè pas kabbhi, Bu, bânnè kanto bhunten, alhamdulillah. Bânnè Mekkasân nèka pangajiyân bhâi lakar palèng rammè daerah Mekkasân nèka. Insyaallah budiyân Mekkasân nèka kiamat dhi-budhi. Laèn matè kabbhi, karèna tè karo sakalompo' rè ta' lem tè matè. Bhunten nongguwân, karna Syaikhona Kholil nèka toman nolès mim tello', hadirin. Syaikhona Kholil pas adhâbu, tello' mim nèka ta' kèra èntarè Dajjal. Mon neng kètab nèka sè ta' èntarè Dajjal nèka duwâ' kennengngan, Mekkah Madinah. Tapè Syaikhona Kholil nolès mim tello', ca'èpon Syaikhona Kholil nèka ta' kèra èntarè Dajjal. Mekkah, Madinah, Madhurâ. Mekkasân. Empa'. Iyâ, Madhurâ ta' la maso' Mekkasân, ya. Mekkasân ta' la maso' Madhurâ. Mon pas karo kèng tulis Mekkasân, mim nèka apa ya Bhângkalan lopot. Sala ghulâ dâri Sampang bi' kèyaè. Ghulâ kèra-pèkkèran apa kèng ètemmo ca' abinè polè, dâ' iyâ, ca'. Dan ètong ghulâ, Bu. Ètong è Bhângkalan, ètong è Sampang, nah. Ètong è Bongbaru, nah. Ah, udah bâdâ janda. Janda lo apa-apa. Yâ, kor omor 21. Mon omor 50 ta' langkong. Ta' lar-kelar ka puskesmas kok. Marè abâto' mencret. Enten, enten. Ghulâ sèttong, ghulâ sèttong. Ghulâ nèka termasuk laki-laki tipe setia. Setiap tikungan ada. Ngakopa. Kabin bi' kok marè neng. Ini, setia nèka artèna selingkuh tiada akhir ini. Wakun. Enten. Ghulâ èsoro binè'-binè' ghulâ abinè polè, nèka ghulâ enten. Romana totoran lambâ' dârâ malè sè abinè polè, èsoro. Terros. Terros. Iyâ kan èsoro, Bu. Terros. Terros. Enjâ', kèng laguna jâ' èyèrèt, Bu. Makè terros mon laguna èyèrèt nèka artèna laèn. Bhâsa Madhurâ nèka mon laèn nada artèna laèn. Laèn. Tao. Tao nèka mon ta' ènadaè, artèna tokang. Kèng mon èyèrèt lo' tao. Kakè tao ka tang sepeda motor sè èjhuwâl? Tao. Kakè nemmo tang korèk? Tao. Padâ tao kèng nadana laèn, laèn artèna. Nèka hebatna ca' Madhurâ. Dhâddhi ca' Madhurâ nèka nadana bhâi laèn, laèn. Nadana bhâi laèn, laèn. Bân termasuk satu-satunya bahasa yang sampai mendunia ghi bahasa Madhurâ nèka. Neng internet kan bâdâ bahasa unduh, unggah, ngghi. Nèka bânnè bahasa Inggris, bahasa Madhurâ. Unduh nèka maka bâbâ kan, adownload. Unggah maka attas. Malembâ ghi' kènè' kan sanèka bâdâ ngala' pao. Ella, Cong, jhâ' unggah. Tako' labu unduh bhâi lè ngacapakè kok. Ero jhâ' ongghâ unduh. Madhurâ nèka, bukan èngghi, mangkana Madhurâ nèka termasuk kelas nasional, kan. Bahasana bhâi unduh unggah nèka ya engkoy. Èngghi. Bân rèng kamma bhâi ka rèng Madhurâ nèka tadâ' mennang. Èngghi, mangkana mon bâdâ polisi pas adinas è Madhurâ, nga' polisi kèng sabbhâr. Èngghi, jhâ' rèng Madhurâ nèka ta' kala makè ka polisi. Jhâ' bâdâ gang. Bâdâ è lowar ghâmbhâr beca' èsèlang, artèna beca' ta' ollè maso'. Rèng Madhurâ maso' pagghun. Tèghâ bân polisi ètanya'aghi, "Mas, ta' onèng ghâmbhâr è lowar sampèyan?" "Apa, Pak?" "Kassa' bâdâ beca' è silang, artèna beca' ta' ollè maso'. Ghi' nyambit." "Kassa' kan beca' kosong nèka jhâ' bâdâ supir, Pak." Èko. Ghâmbhârrâ polana beca' bâriyâ sè è silang. Dhâddhi sè ta' ollè maso' beca' bâriyâ. Sapa sè ngèbâ ap-sa'ap dâ' iyâ beca'? Kassa' ghâmbhârrâ beca' bâriyâ, Pak, nèka bâdâ supir. Bi' polisina terrangaghi, è bâbâna kan bâdâ bâcaan. Becak dilarang masuk. Itu artinya baik ada supir atau gak ada supir, itu gak boleh masuk. Makanya ada tulisan becak dilarang masuk. Gak bisa baca sampèyan. Èjâwâb, "Iyâ, ta' tao, Pak. Pala tao maca kok dhâddhi polisi, ta' dhâddhi tokang beca'." Èko ghi' na. Rèng Madhurâ dilawan, ya. Oh, orèng Madhurâ nèka adâ' kalana. Adâ' kalana, mon bâdâ kalana nyengnga' è Madhurâ jâ. Karna ontong dhâddhi rèng Bung Bâru rè sampèyan. Sènga' maghi bilâ jhâ' ngallè è dinna'. Ngallè dâ' emma jhâ' maghi Bhângkalan sella' sella'. Engko' jhâ' mapangallèyan ngallè dâ' enna'. Pola bâdâ jhândhâ bi' dhibi'ân dâ' bhâreng arowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mertung nèka, Bu. Bâdâ tello' sè èamènè bi' Kanjeng Nabi. Makè sampèyan ghâjâ' kènga'è, ta' ghi? Dhâddhi, mellè mandi kantor ghi bânnè pas nyaghi. Apa kana? Lebur bânnè pas dâ' iyâ. Tapè bâdâ ollèna. Apa kana? Ghundhung tello', Lè'. Ajiyâ, iyâ, pas dâ' iyâ, Ma. Lah, bânnè hadis kan ghundhung tello' ghi bhur sè bâdâ. Pola torot dinna bukka. Pola ghu mon pangajiân ngonjhâng ghulâ nè'-binè' jhâ' bâgintar, Ka'. Wa towana mon dâ-ngodâna lo' apa-apa. Sapa aku lo' hak, hak, hak. Sè nga' ngalto' tellorra, ya, Bang. Bang, mon nyajâ ma' tellorra kaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kènga'è tello' ghi. Mertung, kènga'è tello'. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Tello'. Apaan, Bu? Sè penting apaan tello'. Sè nyèmpè' takèpè' jâ sè ngemma, Ka'. Karè saparapat. Hah? Ya, sapa sè ambu, Bu? Terros. Cè' ngabâlâ korang saparapat, mayu, kok. Apa na polè teppa' kalem Jum'at, ghulâ makè compo' mon ta' tèghâ soro toron, ta' toron, Bu, jâ. Pangajiân. Sè nomer dua, hadirin. Ya Rasulullah, "Man dzukirta indahu falam yusalli alaika." Èdu'aaghina jhâu dâri sowarghâ. Èdu'aaghina jhâu dâri rahmat Allah. Man, orèng. Dzukirta, èsebbhut asmana sampèyan, indahu, è dhi'na orèng nèka. Ada nabi, ada nama Nabi Muhammad disebut. Walam yusalli alaika. Kèng orèng nèka ta' maca shalawat ka sampèyan. Asmana sampèyan èsebbhut bi' orèng nèka. Atau bâdâ orèng laèn nyebbhut asmana sampèyan, è dhi'na orèng nèka. Kèng orèng sè maos, orèng sè mèreng asmana sampèyan, ta' maca shalawat dâ' sampèyan, èdu'aaghina mandhâr jhâuwâ dâri, mon tempona anganga jhâ' peddhè', Bu. Ghulâ nès-mamanès ta' èbhuto kapan anganga dâ' iyâ bhârengngaghi ceplosan. Sampè' kiamat korang 2 arè anganga tok ollèna jâ. Èngghâ bâlâ colong holil lèbâr dâ' iyâ. Polè, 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 jâgâ. Jâgâ. Terros, bhuto. Iyâ, mon pa' mas èpa' ta' èbhuto, ta' adâ' iyâ bhârengngaghi. Ajâ sè aku wâghi soro molè kadhâ'-kadhâ'. Kalau Kalau ada nama Nabi disebut, pas ta' maca shalawat, èdu'aaghina maso' naraka, èdu'aaghina jauh dari swarga. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Amin." Anapa mè' sanèka? Ma' èdu'aaghi jauh. Bapak Ibu hadirin, kaulâ bân sampèyan nèka dhâddhi orèng bhâjrâ dhâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Coma marghâna sèttong, ghu ta' kèng ghârâ-ghârâ ngambung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita tidak baca shalawat kepada baginda Rasul, sementara bhung bâru kaulâ bân ajunan bâdâ ghârâ-ghârâ Kanjeng Nabi èghâbây? Bâdâna kaulâ bân sampèyan, bâdâna alam bân saèssèna, kèng ngampong dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Bahkan kaulâ bân ajunan rajâ dhusa, amaksiat ka Allah, matè, sèdhâ ngèbâ dhusa ta' mènta sapora. È akhèrat kodhuna maso' naraka. Èamba' bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sadhâjâ nabi bân rasul ta' bisa aberri' syafaat, hadirin. Entar ka Nabi Adam, qala nafsi, nafsi, ta' bisa ko', toman malanggar ngakan buah khuldi. Entar ka Nabi Nuh, ta' bisa ko', tang ana' dhibi' kafir, apa polè nolongè kakè jiyâ. Entar ka Nabi Musa, nafsi, nafsi, toman matè'è orèng Bani Isra'il engko'. Sadhâjâ nabi ta' bisa nolongè. Kanjeng Nabi pas jâgâ. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Ana laha, ana laha." Sèngko' sè nolongana satèya. Orèng sè bânnya' dhusa, orèng sè amaksiat, sèdhâ ta' mènta sapora, dhusana bânnya', kodhuna maso' naraka. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang partolongan èamba'aghina ka rèng bhung bâru sè bânnya' dhusana, pabânnya' dhusana. Kèng mon cè' anyama ommat Nabi Muhammad, ta' kèra maso' naraka, pagghun maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' remma sè ta' maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi, hadirin. Jhâ' odi' kaulâ bân sampèyan ngampong dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan è akhèrat bânnya' dhusana, jhâ' kobâtèr mon cè' anyama ommatta Kanjeng Nabi, pagghun maso' sowarghâ, ta' kèra ètorot maso' naraka. Nabi Muhammad asojud è bâbâna aras, anyo'on ka Allah, sadhâjâ ommat Nabi Muhammad kodhu maso' sowarghâ. Ca'èpon Allah, "Ya Muhammad, irfa' ra'saka, laisa hadzal waqt waqtus sujud." Satèya bânnè bâktona asojud, angka' cèthagghâ. Bhunten, mon ta' dhâgghâ rèng bhung bâru maso' sowarghâ kabbhi, ta' èangka'a cèthagghâ bi' ghuna. Ya wis la, bhung bâru maso' sowarghâ kabbhi. Dâ' iyâ, dâ' iyâ, Bu. Akhèrra Kanjeng Nabi bâ' ngangka' sèrana, hadirin. Sadhâjâ ommat Nabi Muhammad, adâ' sè ètorot maso' naraka, sadhâjâ bhâkal èpamaso' sowarghâ. Sampèyan nè ahli-ahli sowarghâ kabbhi. Kèng ngampong dâ' Kanjeng Nabi, pas kadhi napa sè ta' maca shalawat ketika èsebbhut asmana Kanjeng Nabi, hadirin? Mangkana, mon pas sampè' bâdâ asmana Nabi Muhammad, pas ta' maca shalawat, èdu'aaghi maso' naraka bi' Malaèkat Jibril. Jhâ' kaulâ bân sampèyan ngampong lun-bulun dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana, alhamdulillah, bâdâ shalawatan kadhi ghellâ'. Mon cè' anyama orèng Madhurâ mè' ta' maso' sowarghâ. Jhâ' rèngan shalawat èman ka'dimman. Bhender? Kèng tor kajhâng orèng ampo bâdâ sè ampo ta' kalèro biyasana. Mon bâdâ majlis di atas, "Shallu 'alan Nabi Muhammad." Nah, shallu alaihi jawabanna. Kadhung-kadhung sala kaprah, kaprah sala. Di atas nyoro, "Shallu 'alan Nabi Muhammad," maca shalawat sampèyan dâ' Kanjeng Nabi. Nyambi di bâbâ, "Shallu alaihi." Iyâ kakè maca shalawat. Sè è attas nyoro, sè è bâbâ nyoro. Mon pas è attas nyoro, è bâbâ nyoro, abit sè dhâddhi ana' rè, Ka'. Kan, nèka dhung berhubung la kabbhi kabiyasaan, akhèrra makè sala ta' èghâs. "Shallu 'alan Nabi Muhammad, shallu 'alaihi." Kakè maca shalawat, iyâ kakè maca. Iyâ, iyâ. Tadâ' polè nabi takbiran di' bâli ghâruwa. Salpa, polana salpa ta' ètemmo jhâ' kalèro. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Kok adâng timis najji? Iyâ, pon ilham. Waduh. Oke, Bhângkalan ilham kabbhi. Kadhung-kadhung biyasa. Ngghi. Ontong bâdâ santrè nèka sè bhâkal mabeccè'. Forsisan nè, Forum Silaturahim Santri mengadakan kegiatan, mengadakan acara marabu para guru, marabu para kiai. Mon ghi' bâdâ santrè sè berperan aktif ketika dinto maka è Bung Baru, Kadur khususnya, ta' kèra bâdâ kakalèrowan karna santrè bhâkal mabeccè' èghibâ èpabâli ka jhâlân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepuk tangan untuk Forsisan. Nèka, ghi' santrè la bâdâ'aghi pangajiân, apa-napa polè dhâddhi kiai budiyân. Ghi' kènè' la bâdâ'aghi acara, apa-napa polè rajâ. Mangkana, dhisa nèka tergantung pamodâna, hadirin. Duwâ' nèka okoran dhisa nèka bhâghus napa ta' bhâghus. Sè partama, dâ-modâna. Nomer duwâ', arèya, madâjâr. Mon duwâ' nèka bhâghus, jhâ' kobâtèr, bung bâru bhâkal bhâghus. Kèng mon duwâ' nèka sala sèttongnga rosak, tèngghâl dântè', budhu jhâ' cem-macem. Èngghi. Mon nèka la dhung-kodhung rèya kè' lakè ta' kèra la nyala, ta' kèra ama'siyat. Ama'siyat bân sapa mon bu' sè adâ'-adâ'? Kaulâ bâri' konjhângan. Kaulâ konjhângan ka daerah Maroko, hadirin. Marèna konjhângan Karanggonjong. Polana ombun macet. Lèbât è tèmor ombun sepèdaan. Pak, Pak, bâdâ pamandiyan rajâ, Pak. Bâdâ rèng binè' bânnya' mandi. Ya Allah, makè rèng la lebur, cang. Ya, enjâ' akalambiyân, buka kalambhi, bânnè abhângkang akalambiyân. Cuman makè akalambiyân, jhâ' dengan becca kalambhina bân jâgâna lebbut kabbhi kaya. Enga' lemper sekken ghâllu talèna. Ajâ soro molè kadâ', jâ, Ka', jâ, Ka'. Apa? Nyengko' ta' lebur, kèng jâ-kajâ. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Huffatin nar bisyahwah." Lan-jhâlân ka naraka nèka napso pastè senneng. Lebur kèng jâ-kajâ. Makè la kèyaè nyengko' ta' lebur. Langèna sampèyan, ngatèla' rèng binè' nganèka pas lebur. Syukur, alhamdulillah, tang lakè normal dâ' iyâ. Pas ngatèla' ngajhi lakèna sampèyan ta' lebur, jhâ' dokter, Bu. Napa kèng korang pegghâ'? Mangkana, èngghi, mangkana Kanjeng Nabi nèka mesen, "Ittaqun nisa, fa innahunna awwalu fitnati Bani Israil." Tako'a sampèyan kabbhi ka orèng binè', karna Bani Israil nèka budhu, rèya sabâb bârè. Lemmes lèca' rèya. Kèng makè rè-ghârrâ ro pon teppa'na rèya. Matè, kok. Jhâ' binèna sapa sè ngoca'? Mè' cè' dâlâtèna ghâllu. Maksodda sanèka, Bu, sampèyan nè mon abahas tenaga, orèng lakè' kan lemmesan sampèyan. Sanèka lho. Maksodda rè-ghârrâ matè apa? Cè' mè' cè' dâ'iyân, lebur bâru ini. Tapi alhamdulillah, mon la ka pangajiân nga' nèka, nèka insyaallah orèng binè' bung bâru nèka ghus-bhâghus kabbhi. Amin. Mon la nè'-binè' nèka bhâghus, ana'na pastè bhâghus, Bu, ya. Ta' kèra burung polè, karna ana' nèka noron ka embu', bânnè noron ka rèya, noron ka sampèyan. Tèngghu setiap ana'. Mon bâdâ na'-kana' pèlak, mon bâdâ na'-kana' sukses, jhâ' tèngghu bapa'na, tèngghu embu'na. Ongghuwân, napa ca'na embu'? Ana' nèka noron ka embu' sè palèng bânnya'. Mè' ta' norona ka embu'. Jhâ' rèngan 5 bulân èlem tabu' dârâna embu' sè èdhâ'âr. 2 taon kalowar nyoso ka embu' salama 2 taon. Ghi' kènè' sè semma'-semma' ka sampèyan. Mangkana ana' nèka secara karakter bânnè ghânèka ka sampèyan. Mangkana sampèyan jhâ' pas ngoca', "Cè' calèpèr, ah, noron ka sapa?" Ya noron ka kakè, Ji. Noron ka sapa? Aman, Kak. Ca'na nè'-binè' bapa'na kayè, ya, Kak. Ana la jhâ' endâ' kan, Kak. Patoto, Kak. Yang muda endâ', jhâ' bagus kabbhi lagi. Pon. Dhâddhi, rèng binè' sè nomer duwâ' na'-kana'. Mon na'-kana' nèka bhâghus, syababul yaum rijalul ghad, pemuda hari ini pemimpin di masa yang akan datang. Mon la santrè kabbhi, mon la porsisan kabbhi ka bâbâ, embu, 30 taon, 40 taon, jhâ' kobâtèr. Rèng bung bâru pagghun ghus-bhâghus kabbhi. Jhâ' ghi' kènèng bâlâ bâdâ pangajiân. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana anyo'on ka Allah, mandhâr porsisan nèka bi' Allah èpaistiqomah. Mandhâr bi' Allah èparèngana hidayah, ta' abâ'-obâ'â. Bân taon bisa abâdâ'aghi acara kadhi ka'dinto. Sehingga kegiatan ka'dinto sè nomer sèttong, santrè pas ta' nganggur. Karna mon nganggur nèka bahaya. Mon nganggur nèka bahaya. Ca'èpon Imam Syafi'i, orèng nèka padâ bân aèng. Mon neng-enneng aèng nèka bâceng, kèng mon aghili bhunten. Padâ makè santrè, mon neng-enneng akhèrra pas ka HP, pas ka pun-telponan. Sanèka, kèng mon bâdâ acara, enten rowan. Arapa? Pèssè ta' cokop. Akhèr majhâlân proposal ka bârâ' ka tèmor. Tapè alhamdulillah, jhâ' pon ghellâ' bânnya' sè gratis, ghi. Salon gratis, terop gratis, kaulâ mandhâr bhunten bukto'aghi. Bhunten aghâjâ'. Nèka acarana santrè, kaulâ ghi' padâ santrè. Bhunten, siap kan kaulâ siap. Siap gratis. Sè penting mon èpagratis, sè kabâlâ bâgi ngondang kaulâ. Malè ta' arep-arepan ghi. Enten lo' apa-apa, jur-jujur kabâlâ. Ta' ana' kèyaè, sapora kèyaè, so'on rabu nèka acarana santrè kèyaè. Kèng sapora kèyaè, nèka acarana noro' BPJS dâ' iyâ. Nèka acarana noro' Jamkesmas, Kèyaè. Dhâddhi jhâ' ghi' jhâ' santrè ghi' so'on rabu, nèng ghi' kèng jhâ' ghi' buru, Kèyaè. Askes, Kèyaè, jhâ' iyâ. Moghâ-moghâ ghulâ bilâ. Nèka acarana marèna pasa'an. Sapora ghulâ bendhung ta' bisa deh, iyâ, Kak. Dan ghâjâ'. Ghâjâ'. Napa-napa polè dhing nèka ghulâ. Dhing pangajiân laèn ghulâ hadirin, pa' kalè ghulâ pangajiân nèka ta' èsongghemè. Bânnè acara santrè nèka, acara rèng biyasa, pa' kalè ta' èsongghemè. Alhamdulillah. Ghulâ ta' manglo, ghulâ ta' arasanan, ta' aserro, bhunten, ta' mènta, iyâ ta' ghighir, iyâ kèng ngalkal dinna' rè, Kak. Makè colo' lo' ca'-ngoca', 2 arè napa' ka roma apa ghun kèr-pèkkèran, Kak. Apa kèng ta' kalèro bâgi ka supir deh, kèng. Tello' nelpon mon ghulâ. Yâ, palèng berri'è kala'. Palèng ta' berri'è dântè'. Apa bedâna? Enten, enten. Ghâjâ', ta' ollè, hadirin. Ta' ollè, dâ' kandhân nga' nèka ta' ollè, hadirin. Ghi, mon pas acara masih arep amplop nèka kan dhusa rajâ. Kèng ghi' rajâ'ân dhusana ngojhâng penceramah ta' èberri' amplop. Pon, nèka intermezzo enten. Ghâjâ', ghâjâ'. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Bersèttong, napa ghi', Guru? Alhamdulillah, èlang la. Kita toron lagi kaloppaè kabbhi. Lebur bung baru nè. Nomer sèttong. Pasèra sè maso' bulân Ramadan, dâpa' ka bulân Syawal, pa' dhusana ta' lowang, èdu'aaghi jhâu dâri sowarghâ. Mèrèntong rè kènga', Ibu, malè bâdâ ollè, Bu. Nomer 2. Hah? Ajiyâ, bâ, tello' tok. Essèna sè tello' jâ' apa'an? Kan ta' padâ tello' jâ' essèna, Bu. Duwâ' sè padâ dâ' rem. Jâ' bahaya rè, Ka', soro molè kadâ', Ka'. Sè tello' ta' padâ, sè duwâ' padâ, yâ, ko'. Cè' mè' cè' sarana ghândhu bung bâru, Ka'. Bânnè essèna hadis, aduh, adâ' remma kakè jâ'. Sè nomer sèttong, orèng sè maso'. Orèng sè maso' ka bulân Syawal, dhusana pa' ta' lowang, padahal marè lèbât è Ramadan. Èdu'aaghi mandhâr jhâuwâ dâri sowarghâ, ca'èpon Malaèkat Jibril, Kanjeng Nabi adhâbu, "Amin." Mandhâr ta' teppa' kaulâ ajunan, Allahumma. Sè nomer duwâ', pasèra orèng sè mèreng asmana Ghustè Kanjeng Nabi, èsebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Pa' ta' maos shalawat dâ' Kanjeng Nabi, èdu'aaghi mandhâr jhâuwâ dâri sowarghâ. Insyaallah jhughân ta' teppa' ka orèng bung bâru. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', sè terakhir, arè pas molè, rè. Molè. Ghi' bâri', kè, ghi' bâri', kè. Èngghi sampèyan satengnga jam otabâ 10 mennit ka roma dâpa', ghulâ 3 jam, Bu. Mon pas molè kol 12, ta' dâpa' kol 3. Mon pas ghâlluwân ana'na sè ngèdhing kan ta' mèlo kambung, kok. Yâ, mon jam sèyang, kan? Mara kan iyâ, sampè' lagghu'. Acara apa sampè' lagghu'? Èro cambu sakalè. Ibu sampè' ghi' lagghu' sapora jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel bhâi. Lagi dingngaghi, jhut, jhut, jhut. Sampè' dhuhur, ta' kèra matè, jhâ'. Yang nomor tiga, yang terakhir, "Man adraka walida wa lam yudkhilahul jannata." Èdu'aaghi jhâu dâri rahmat bân jhâu dâri sowarghâ. Pasèra orèng sè nyapo orèng towa duwâ'ân. Ternyata orèng towa duwâ'ân sè ghi' odi' nèka ta' bisa adhâddhiyâghi ana' nèka maso' sowarghâ. Artèna, sè ana' ta' bisa andi' kalakowan, sè kalakowan nèka maridho, masenneng, mabhunga dâ' ka orèng towana. Masa' rèng along-polong ana' bân rèng towa ta' bisa masenneng sama sakalè? Mas'ala kèng bâdâ tokar ana' bân rèng towa, jhâ' la rèng along-polong, Ka'. Pas ta' atokar dâ' remma ta' la biyasa. Èngghi napa èngghi? Ta' mon kalowargana kèyaè kassa' ana' bân rèng towa bisa ta' atokar. Jhâ' rèngan nyaè seppo dâlem bârâ', kèyaè dâlem tèmor. Kaulâ bân sampèyan jhâ' bhârengan dâlem sèttong èkalèmaè. Èngghi napa èngghi? Dâlem sèttong èkalèmaè, hadirin. Roma sèttong, dâpor sèttong. Sè arè atemmo, èlo bisa. Cuman, marè jhubâ', mabhâghus polè, marè sala, sapora polè, marè ta' saè, pasaè polè. Kan sanèka, hadirin. Artèna, Mon nyapo' ka rèng towa, pas bisa ta' maso' sowarghâ. Berarti salama apolong bân rèng towa ta' andi' kalakowan bhâghus sama sakalè ka rèng towa. Sementara rèng towa ka ana' nèka kan ghâmpang, ridallah fi ridal walidain. Mon rèng towa la ridho ka ana', Allah ridho. Rèng towa ridho, sowarghâ nèka sè èmaksod. Masa along-polong bân rèng towa ghuna bân sampèyan, pas rèng towa ta' andi' karidhoan sama sakalè ka ana'? Kèng pas napa sè èkalako bi' ana' ka rèng towa nèka mon rèng towa bisa ta' ridho sama sakalè? Tapè insyaallah mon ghi' anyama rèng Madhurâ ngabhâktè ka rèng towa. Mala rèng Madhurâ nèka rata-rata ka rèng towana abhâsa. Nèka rèng Madhurâ. È lowar Madhurâ bhunten. Kèng Madhurâ bhunten. Abhâsa kabbhi. Bhângkalan sabâgiyân la. Iyâ, makè ta' abhâsa bânnè pas langka bhunten. Jhâ' tergantung lingkungan, tor kadhâng bân kabiyasaan. Tor kadhâng mon ta' biyasa sè abhâsa pas todus. Tapè kan ta' kodhu abhâsa orèng nèka. Makè ta' abhâsa mon bhâghus. Cok, di dimma, Cok? Di laon. Bâdâ apa? Iyâ, iyâ, makè ta' abhâsa kan nyaman. Makè abhâsa mon nyaman. Di dimma, Cok? Pon ajâ nya-tanya'an bâdâ napa, tanya to, ta' nemmo canggu. Makè abhâsa mon nyentang. Ini makè ta' abhâsa sè penting alos. Sè jhâ' sa' bisa asalla abhâsa, Pak. Bahasana alos. Mon keluarga kèyaè kan sè jhâ' rèng lingkungan, ka santrè dâ' iyâ kabbhi, makè la ana'na dâ' iyâ ka lingkungan sanèka. Mon bân sampèyan kan adâ' sè dâ' iyâ. Kan adâ', mon ta' kèng omor 80, bungko' kèng. Iyâ, jhâ' lingkungan. Tapè mon è Madhurâ bhunten. Madhurâ nèka sampè' mangkèn akhlak nèka ghi' luar biasa. Aghâlânon nèka tradisi ghâlânon Madhurâ ghi' bâdâ mangkèn nèka. Mon è lowar Madhurâ, adâ'. Mon è Madhurâ rèng lèbât sanèka ta' langkong kan sanèka ghi. È bâbâ bâdâ rèng ngarè', è attas bâdâ rèng ajhâlân kan. Ta' langkong, tè, pong lèbât, iyâ, Cong. Ngarè', tè, enjâ', Cong, ngatammaghi Qur'an, nèka. Iyâ, la bâdâ neggu' arè, kan lagi ngarè'. Tapè kan ghi' aghâlânon mon è Madhurâ sampè' mangkèn, kan ghi. Mala ghulâ man ka'dimman messen, torè jhâ' obâ nèka, jhâ' obâ. Tor kadhâng pas obâ polana sè soghi, sepedaan Nmax, BCX, è bâbâ bâdâ rèng ngarè' è attas, pas titit. Bânnè ta' ollè ngangghuy titit, ollè, sè penting mosona padâ titit. Sepeda tèghubâk bân sepeda titit, sepeda bân mobil titit, kèng mon rèng ngarè' jhâ' titit. Arapa? Sè ngarè' jhâ' ta' andi' titit. Kecuali, tè, kecuali sampèyan mon ngarè' agu-dhâggu, makè ta' ngèbâ sepeda, ngèbâ kalaksonna lèka. Itu mon di atas, titit, jawab, titit, titit. Wah, bâdâ iyâ di bâbâ ta' man-toman sakalè, dong. On, mandhâr bâdâ è sapora kabbhi, amin. Mandhâr ta' maso'a sè tello' nèka, amin. Mandhâr bâdâ salamet bân bhâjhrâ, amin. Allahumma. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora. Pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ dâpa' kalè'èrra. Kasta tobat lo' ètarèma. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah. Rabbi zidna ilman wa waffiqna amalan. Bhumè ngolok sabbhân arè, ta' korang dhâri 10 kalè. Manossa kabbhi bâ'na tè-ngatè. Ta' kèra burung sè bhâkal. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal Rabbi zidna. Wa waffiqna amalan. Manossa è sèyang malemma, Kemma ta' bu-ambu sè nabâng dhunnya, kapan ètopowen tana. Dhunnyana èkala' laènna. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal Rabbi zidna. Wa waffiqna amalan. Sè èghibâ amal bân dhusa, sè èkalako ta' aromasa, dâpa' ka kobhur akarè kasta. Abâliyâ ka dhunnya ta'. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal Rabbi zidna Allahumma kama farrahtana fi hadhihid dunya fafarrihna fil akhirah. Ya Allah, akajâbi Allah, kaulâ bân ajunan èpapolong bhunga aghellâ'ân mangkèn along-polong è bhumè bâru mandhâr along-polong apabunga ghellâ' è sowarghâ buliyân. Sadhâjâ sè hadir mandhâr maso' sowarghâ. Sadhâjâ sè hadir mandhâr salamet. Bân mandhâr ghi' lanjhângnga omor sè barokah. Èparèngè na' poto solihin bân solihat. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè alako, sè ngarèna mandhâr èparèngè kasampornaan dhunnya akhèrat. Ya, makè ta' nyombhâng mandhâr padâ'â samporna. Karna makè ta' nyombhâng bânnè kèng cerrè', tor kadhâng kèng èman. Adhu, kok. Dhâddhi, mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir bi' Allah èparèngè kaghâmpangan kaodi'ân dhunnya bân akhèrat. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora, ta' langkong sampè' aghâjâ' kaghi. Bu, sapora bugi. Tapè tinggal khudz ma shafa wa da' ma kadar. Jhâ' ghâjâ' buwâng sè tello' nèka kèngaè mandhâr dhâddhiyâ panyemangat kaulâ ajunan untuk bisa adhâddhiyâghi ibadah Ramadan ètarèma. Carana, torè pabhâghus, torè tambâi. Buktèyaghi jhâ' kaulâ bân sampèyan Ramadan ka'dinto ètarèma. Torè mon bâdâ asmana Kanjeng Nabi, maca sholawat, bahkan ta' osa adhânte' mèreng asmana Kanjeng Nabi, pabânnya' maos sholawat, karna kaulâ bân sampèyan bânnya' ngotang dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', torè pabhâghus ka rèng seppo duwâ', karna ka'dinto jimat kaulâ bân ajunan. Ta' kalèro kaulâ bân sampèyan nyalassè ka Batu Ampar, ya torè, ka Asta Tèngghi, ya torè, ka Wali Songo, ya torè. Tapè sènga' bâdâ keramat odi' sè bâdâ è compo' sè jhâ' dina'aghi ghâllu. Tor kadhâng ka Wali Lima, Wali Songo. Kobhurna rèng towa, thok-pathok kaèlang ta' ètemmo. Ya kan tabâli' nyaman. Tor rèng towa nèka ladhinin, rabâdhin, bâru marè nèka kalowar kaulâ bân ajunan. Kamandhiyân nèka bâdâ è rèng seppo. Rèng seppo lakè', rèng seppo binè'. Ghi' odi', torè rabâdhi pabhâghus. Sèdhâ, torè du'aaghi. Marè nèka, sè laèn torè rabâdhin. Kèng mon rèng seppo ghi' ta' èentarè sè laèn, kèng ghâllu bâdâ kawâjibhân sè lebbi perra', sè lebbi semma', sè lebbi kodhu èkalako. Mandhâr bisa ngalako kabbhi. Amin, Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untaian terima kasih kami ucapkan mengiringi langkah-langkah beliau. Semoga apa-apa yang difatwakan oleh beliau menjadi lentera di hati kita yang senantiasa menyinari langkah-langkah kita menuju lembaran baru hidupnya. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Hadirin para undangan rahimakumullah. Acara demi acara telah kita lalui bersama. Malam kian beranjak sepi, desiran angin malam membias kedinginan. Seruan doa-doa yang bermunajat melengking ke angkasa biru, memenuhi ruang arus alam maya. Pada ini akhirnya saat perpisahan kita dalam perjumpaan kali ini tiba pada puncak acara yang terakhir, dan untuk menambah keberkahan pada kita bersama, marilah kita tutup dengan pembacaan doa yang mana akan disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Hasan Bahri. Beliau murabbi mudirul ma'had Pondok Pesantren Madinatul Ulum. Kepada beliau kami aturkan. Namun sebelumnya, kami selaku pandu siar acara pada malam hari ini undur diri, lautan maaf samudra ampun. Wa in tajid aidan fasyaddal hulala, fajalla man la fihi wa ala. Akhiran, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum.